Wonayo, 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 wonayo. Di kɔŋ chɛmi ka ti mini ti kpɛm maa, ti President maa, ka ti puhi ayi o taba n-tiɛha ka ti nya anfaani shɛli ti ni yɛn di o sani. Di zuɣu ti ni niŋ o maraaba. Ahmed Sani Minister, Talibu GH President m-bala. A maraaba. N-tiɛha ti tuuli ku yɛn nyɛmi kamani ti yɛn bɔhimi nyɛ nya ŋun lee nyɛ Ahmed Sani Minister. To, A'uzu billahi mina shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din, amma ba'd, Naawuni deei ti suhigu ka zom ti nimbɔɣu. Tuuli m-bɔri ni ti zaŋla paɣibu din ka ŋmali n-zaŋ ti kpiɔŋla Naawuni ŋun nyɛ ŋun ti ti nyɛvili ni alaafee ka ti kana ti ʒini ni ti tɔɣisi di indasitiri yɛtɔɣa ŋɔ. To ka lan bɔri ni zaŋ puhigu din lan gahim nti Zangali FM, 0106.1 FM bala, ni puhigu suŋ, m-puhiri suŋ chaŋ Zangali FM mini di tumtumdiba zaaha. Naawuni chɛliya naŋgban yini. Naawuni gumiya ka chɛ ti sarati gba ni kam. Di maʒina maa Naawuni gum li ti nya. Naawuni gum li ti nya. To m paɣiya pam, m paɣiya pam. Ahmed Sani Minister n-nyɛ ninvuɣ so ŋun kuli yɛli ŋɔ maa. N yuli m-booni Sani ka m ba yuli booni Ahmed ka m ma yuli booni Mariam ka bɛ dɔɣi ma Tamale ka n chaŋ shikuru ni n-karim Tamale ka zooi Tamale. To n tɛha din kuli nyɛ shɛm m-bala. Inshallah di viɛla. Ni di bɔri ni m baŋ shɛm nyɛmi actor n-nya ka sokam zaa mi ka a actiri ka di chibiri pam ka n diɛm bɔhi nyɛ nya a mi saha dini ka a kpi acting maa ni? N tɛha ni kuli di yu acting maa ni a mi Dagbaŋ film industry ŋɔ di pilila 10 June 1989 to zaŋ chaŋ 1990, 91 zaa Naawuni gaafara n gba nyɛla ŋun be kpɛrigu maa puuni. Wow a dini nyaɣisim pam ka a mi ni tooi bɔhi ni a mi movie dibaala like estimately movie dibaala ka a ŋmaagi bee ka a na ŋmaai ti ni ʒiya ŋɔ estimately. N yi kuli bi zo ʒili di kuli miriti bee din bɔri ni di gari kamani 60 chani 70 polo ni tooi kuli yɛn teei shɛŋa m-mali gɔ shɛŋa beni gba ti ŋmaai li ka di bi yina amaa n kuli rough estimate shɛli m-bala maa kuli ni paai lala. Di viɛli zaa sa ka ti na ku chana dama di na ku nyɛla ti saha ka ti na ku yɛn bɔri bɔrisi maa ka diri anfaani maa ni nyɛ shɛli. A mi kamani movie maa ŋmaabu maa like maa mi a ŋmahi movie nim pam ka ninsali mi kam zaa malila suhuyubu. Movie dini ka a ŋmaagi ka n suhu yuli paa kamani industry maa ni maa mi a mi ku ŋmaai movie shɛli it's either nyɛ maŋmaŋ dini n nyɛli bee so n zaŋ a ŋmaali. Ka kaman ka a suhi lala movie maa paa eh ti bɔri ti baŋ nya mi lala movie beni. Ok kaman di yi nyɛ mani di yi pa salo ni di baŋ li tiŋa man maŋmaŋ ŋuna n tiɛha bɛ yi ku zaŋ role tima whether man maŋmaŋ movie n nyɛli bee so movie ni ka n feature a kuli tima role shɛli man mi ka niŋdi li mi nimmohi ti tarigi zaaha ni nyɛ shɛli. Man ka kaman sinii ŋɔ ka m maŋmaŋ dini nyɛli n fitilin bee m maŋmaŋ dini ka n niŋdi li buɣa baani buɣa baani. Ni zuɣu man movies zaa man di be shɛli ni zaaha n kuli niŋ li mi din tu ni di niŋ shɛm. So salo n nyɛ ban ni tooi baŋ kaman sinii ŋɔ maa ŋuna di niŋ viɛnyɛla n ti amaa man ŋuna n ku tooi baŋ di o man yes di zaaha man nyɛ ka A nyɛlimi ka di nyɛ viɛnyɛla. Viɛnyɛla zaŋ Insha Allah eh. Ti ni lan bɔri shɛm nyɛmi a mi pɔi ka a yɛn joini movie industry maa mi actor kam zaa sa binshɛɣu ŋun vɔri a kpɛri bee ninsali kam zaa yɛltɔɣa shɛli n-vɔri a chani gbunni to a mi so n-daa vɔ a kpe din ni bee nyin maŋmaŋ n-kuli ʒiya ka ti nya kamani no di tu ni n acti kaman boli zaŋ a kana acting puuni yes. Ok a yi lihi piligu Sinii maa ŋun yɛtɔɣa ŋmanila di pun bela n shili ni, domi ni yi yiɣisi fɔn shɛli maa, n yiɣisila di Sagonjira Victory area maa. Yes. Ɛhɛn, ti mini Victory Cinema tabila taba. So ti ni ku zoola sinii duu maa ni. Ti yi yiɣisimi m-pili di ni kolibu, nti pili filim gilibu, m-pili filim ʒibu hali nti leei operator. Wow. So ni leei operator niŋdi sinii ŋɔ tam shɛli ka video gba board n-daa nyɛ li. So di saha maa ka n suhi kpe filimsi ni, a nyɛla bɛ o kaman n gba di bi zaɣisi ka n gba di kaman Dagbamb yi daa actira, man gba di yɛn actiri mi, a nyɛla bɛ o. To di mi daa nyɛla Indian films n daa tooi kpɛri ma. O daa saha ka Dagbamb na bi actira? No no no, Dagbamb daa di ni yɛra shɛm zaa shɛli ŋɔ kaman binshɛɣu din gbaai mid seventies zaŋ kana late seventies n bala, 76, 77, 78 there about n bala. Ɛhɛn so ka n suhu n kpe bini ŋɔ ni pam. To di ni nyɛ ni yɛli ni kaman Dagbamb yi daa actira man gba n na actira. So until ka di niŋ ka Dagbamb pili a tibu maa mi, tɔ pumpɔŋɔ tɛha ni daa bɔri shɛm la di ni gba bɔŋɔ. Tɔ di mi ni daa kana lala maa, n daa na bi n-deei n-kpe di ni piriga paai a nyɛla bɛ n zo so daa beni ka ti boond o Afa Hudu, o beni, o be Wabkee. Tɔ o daa kpala eeh o daa kpala bɛ group shɛli. Tɔ o ni kpa bɛ group maa, di yuli n-daa booni Malitima Drama Group ka di be Wabkee. So ka o daa nya ka di ŋmanila m mali sinii baŋsim even though o bi nya ka n actira ɛhɛn so ka o kana n-ti paai ma ni n kana ti gbubi bɛ group maa so nimaani ka n daa chaŋ nti deei nti deei group maa gbuba n-nyɛ bɛ bɛ chairman. Ti ni daa shoot first film naai ka n naan zaŋ din tam mini deei Mr. Razak mini Zimbo nima ti daa pun mi taba ka bɛ kuli niŋ niŋgbuna ni taba. So ka n daa zaŋ lala group maa kana ti n pahi simdi zuɣu ka ti beni. Wow. So n daa dira ka a ti deei ŋɔ maa inshallah President Jeli Naawuni tim o alaafee o be ti bo shee Naawuni tim o alaafee Naawuni tim o tibiri suŋ inshallah ka n yɛn bɔhi ni nya a mi a ni deei gomnanti ŋɔ maa kaman di daba ala m-bala ka lala dabisa maa mi di viɛli ti a bee di na bi di chani viɛnyɛliŋga bee di na bi chani viɛnyɛliŋga? Ti na ku deei gomnanti ŋɔ maa kaman di chira ata n-na kuli chani ŋɔ maa. Chira ata bee anahi sunsuuni na kuli bala. Tɔ yɛlimaŋli di mi binshɛɣu kam piligu di bi niŋ easy domi n na ʒi m-be lala zaashee ni. Di zuɣu ni kana ti paai li, ni kana ni kpe di na nti paai paai di shɛli maa di yɛlimuɣisira biɛla na beni. Di pala ŋun daa gbubi li ŋɔ o bi gbubi li viɛnyɛla, o daa gbubi li viɛnyɛla a nyɛla bɛ o. So biɛɣu kam yɛla mi ni taɣiri ma ɛhɛin so yɛla ni taɣiri ma n yi kana o ni gbubi shɛm maa ka n gba yi zaŋ chana ka gba lee n lan doli biɛhigu maa a nyɛla bɛ o ɛhɛin biɛhigu maa ni taɣiri shɛm ka ti taɣiri doli li ɛhɛin so lala taɣibu zaŋ chaŋ maa din gba din na bi niŋ soochi. To amaa Naawuni gafara, Naawuni gafara, di nyɛla binshɛɣu ti ni yɛn bahi zaŋ ti. To ka zaŋ chaŋ lala maa polo, wula ka a bɔri ni dunia nima bee Dagbaŋ nima bee ʒiʒiinitaba bee family ni bɛ sɔŋsi kaman ni bɛ sɔŋsi wula ka bɛ ni tooi sɔŋsi zaŋ chaŋ di polo so that ka yi ni bɔri ni yi ʒili paai luɣushɛli polo maa ka di tooi chaŋ? Ti yɛlimuɣisira maa ŋun zooya pam ka ti bɔri tabbu pam, dama a yi kana ti lihi n-daam kaman ti tuma maa nyabili kuli nyɛla liɣiri. A nyɛla bɛ liɣiri. Di zuɣu ti di bɔri kaman tab sɔŋ zaŋ chaŋ kana ti n-zaŋ ariziki kana nti biri ti industry maa puuni. So a yi zaŋ ariziki na ti biri ti industry maa puuni, di nyɛla binshɛɣu din nyɛ daabilim laɣ bɔhigu n-kpali n-nyɛ li pumpɔŋ. Di pala kaman ti ku bɔri ni ti yirina TV zuɣu. To di zuɣu ti niŋdi films maa ka di nyɛla kaman pumpɔŋɔ ni di yɛla yi yɛla taɣiri la. Pumpɔŋɔ kaman ti di tu ni ti bo premiering center. A nyɛla bɛ o? Kaman a yi yihi a film palli na ka a na zaŋ li chaŋ luɣ shɛli polo nti boli niriba a sanzannima ka bɛ kana nti yo ka lihi li bee ka bɛ lihi li ka bo sɔŋsim maa ti a bee lihi li n-nya a ni ku ariziki shɛli dini maa ka bɛ tooi n-tabi sɔŋ a nimaani. A gba n-lala. So a yi zaŋ li. N-lan labi nti lan niŋ shɛli yaha, di saha biɛhigu maa ni yɛla maa ti ni lɛbigiri chani maa. Tɔ di zuɣu premiering maa ka ti na miri ti nini kpa pam ni ti nya luɣ shɛli polo ti ni yɛn premiere ka boli ba, domin salo maa bɛ bɔrila luɣ shɛli polo din be nyam, di zuɣu nyam shee maa ka ti bɔra ni ti zaŋ salo chaŋ nimaani nti wuhiri ba kadama kpe ŋɔ ka ti bɔri ni ti zaŋdi ya na nti zaŋdi ti sinii pala maa wuhiri ya ka yi yi tabiri sɔŋdi ti ni ti ni bɔri sɔŋsim shɛli yi sani maa. Lala n-nyɛ li, di viɛli zaasa. Ka a mi Premiering Centre ŋɔ maa, nyam shee ŋɔ maa ka yi ku bɔri bee apart from nyam shee maa, yi ni nyɛ nyam shee maa naagi about movies maa, bɛ ni yɛn kanna ti yɔri ka lihiri binshɛɣu maa, quality n-yɛn nyɛ li bee like di na ku yɛn nyɛla Din nyɛ shɛm maa to dama bɛ tooi yɛri ni bɛ tooi lihiri shɛba movies ka yɛli ŋɔ maa bi niŋ ŋɔ ŋɔ maa bi niŋ ŋɔ di zuɣu ti bi baŋ a mi yi nyɛ nyam shee maa ok bɛ niŋ comfortable ni bɛ lihi movie maa to what about movie maa mi content maa wula n yɛn nyɛli a mi wula ka yi workiri zaŋ chaŋ di polo ka so ni tooi yo ka kpe diɛma maa ka ti kuna ka tiri lahabali suma. A nyɛ ni yɛla yi Biɛhi ku neela yɛla taɣirim maa. Maa mi ni tira bela system shɛli ni ka booni li analog. Analog maa din nyɛ kasɛɛti buɣila la, dini ka tira na be nti ka VCD ti kana nti daai li baɣili. A nyɛla bɛ o? Ka di kanna ka DVD ti kana nti daai li baɣili. Hali DVD maa shɛli daa yina Blu-ray din daa lee bi yuumi. A nyɛla bɛ o? So ka di gba kana, to pumpɔŋɔ di gba yirila system maa ni maa. Di mi ni yiri system maa ni maa, wula ka ti yɛn niŋ? Domin shɛba m-pun niŋdi sinii maa ka ti nya ba ka tɔɣisiri maa ka ti ni pili li. Di zuɣu bɛ ni zaŋ li doli so shɛli maa, di tu ni ti gba doli li. A lihi ti ni daa na be analog maa, ti yi daa niŋ sinii maa n-yɛn niŋ local premiere, ti booni li local premiere, yili dundɔna ni video centre nim ka ti daa na mali li chani. To ni yɛn ni nyam shee maa, a mi ni pumpɔŋɔ a ku lan tooi niŋ a sinii ni a zaŋ li chaŋ dundɔŋ ni lala nti ŋme because di dii lan kani and shɛba beni gba bɛ ku tooi kana nimaani. To ni chaŋ yɛli yɛn nyam shee maa. So pɔi ka a mi bo nyam shee ka boli a sanzanim ka bɛ kana ti lihi li maa, nyee n-gba yɛn kamina ti bari zani ka lihi kaman sinii maa yi bi niŋ li ka di be kasi din nyɛ quality maa. Di tu ni n niŋ li ka di be viɛnyɛla domin a ni tɔɣisiri shɛba ka niŋdi sinii maa Lala bɛ gba niŋdi li la viɛnyɛla. So ni yi bi niŋ li viɛnyɛla, it means a bi bɔrila a tuma maa kpaŋsibu maa. Tuma mi ka a yi be di ni, di tu ni a bɔhiri di soli ka tumdi li din tu shɛm. Nyɛ dee bi tooi niŋ di zaa, amaa ka bɛ kuli lihi ka baŋ ni kaman noo zaɣila ŋɔ o di yi nyɛ tabbu bee o di nyɛ daabu, o naan niŋ din gari lala. To di zuɣu ka ti sɔŋdi bɔbili. Yi ti bɔri ni ti niŋdila ti sinii maa quality ka di neei ka yɛtɔɣa maa neei. Salinli ŋuna ka zaa salima n-tooi viɛla. Salinli maa din ni tooi bi lu n-zahim, amaa salinli ka zaɣ biɛɣu. To amaa lee ku chaɣi sinii maa ŋuna ka di neei ka yɛtɔɣa maa wumdi viɛnyɛla ka viriviri ka di ni. A nyɛla a bɛ o? To di saha maa a ni nya a yi zaŋ li kana centre maa Bɛ ku yɛn lihi li mi, bɛ galim ni ni yɛn nyɛ shɛli nyɛla ai, di ŋmanila a story maa n-ka yaa, a salinli maa n-ka yaa, di ni yɛn nyɛ shɛm m-bala, amaa taali shɛli ka, amaa bɛ yɛn ai sinii maa bi ne, yɛtɔɣa bi wumda, to di saha maa zaɣ biɛɣu zaaha m-bala maa. To dini ka ti yɛra, ye pɔi ka ti yɛn bo nyam ʒee maa, ti maŋmaŋ ti yɛn niŋla sinii maa kasi, ka naan zaŋ li chaŋ nyam ʒee maa nti naan boli asanzanima ka bɛ kana ti lihi li. Wow, Dagbaŋnima yi wumda, di bɛn niŋla filim maa kasi. Yɛn bola nyam shee maa ka lahi niŋ filim maa kasi ka a yuli filim maa a kpɛna ti ʒini maybe a mini a paɣa ni a bihi gba n yuli li n yuli filim maa lala cinema hall shɛli ni bɛ ni yɛn niŋ li maa ka kuli n ti ti lahabali suma. N tiɛha niriba ban bɔri ni m bɔri shɛm nimaani lala nimaani maa noo nyɛmi. Eh, to ka dinni n-dii bala like eh, ni di boli Tollywood maa n ni boli Tollywood yuli n yɛn introduce a ban introduce a ma as Tollywood president and yɛlimaŋli wuna zamaatu zaa daa mila ti Dagbaŋ industry ŋɔ maa ka bɛ booni li Nodra Films so di ni daa nyɛ Nodra Films maa Northern Movie and Northern Drama and Film Makers Association. So right now ka ti yɛn introduce the president ka introduce you as Tollywood. So why Tollywood? Yɛlimaŋli a yi kana ti lihi ti tuuli maa ti daa na niŋdi li mi based on drama a nyɛla bɛ o so pirinla ninneesim maa ni ku chani maa n-kanna maa ka ti tɔɣisiri shɛba maa ti bi lahi ʒe luɣ yini ti bi ʒeya drama groups. Amaa ti bi karitila drama groups maa. Ti mi yɛn ti yɛn niŋ la kaman professional wise, di yɛn nyɛla kaman tuun baŋsim n yɛn nyɛli. Domin din nyɛ laɣim bɔhili maa, di bi tu ni yi ku zaŋ bin kura maa n na tiri niriba. Ɛhɛn, di yɛla wood. Wood maa, shɛba n pun gbubi lala kanna ka ti tɔɣisiri ba. Di zuɣu ti gba yi bi lɛbigi li wood maa, ti ni bɔri tuun shɛŋa ni di be dini maa, Di ku tooi di ku tooi tum. To dini n-chaɣ ti lɛbigiri li Tallywood GH. Ɛhɛn, Tallywood maa a pahi GH maa, ŋun kam zaa yi nya o gba ni o ni baŋ ni kaman Ghana m-bala. Kaman Nollywood, ban bi pahi Nollywood Naija bee Nollywood, a ku yɛli Nollywood bɛ ni baŋmi ni dini m-bala. A kpahi lala bee o. So ka a kana eh Hollywood, bɛ baŋ ni America m-bala. Bollywood, bɛ baŋ ni India m-bala. To amaa ti kpe ŋɔ maa ti Ghana sinima, Ghana sinima maa di na ka yuui shɛli. Shɛba booni li Gallywood, shɛba booni li Gollywood, shɛba din din na kuli nyɛ shɛm bala. To amaa ti ni diri ŋɔ maa ti ti bi zaŋ li Ghana zaa but ti lee bɔri ni salo baŋ ni kaman di nyɛla binshɛɣu din be ti northern sector ŋɔ na. A nyɛla yo ti actor shɛba ban be northern sector ŋɔ. Ɛhɛin a mi ni northern regions ka ti yi pa mali maa din kuli be region shɛŋa din be north ŋɔ na zaa to ti dini m-bala. But ka di lee pili Tamale, ti industry maa pilila Tamale din chaɣ ti tili Tallywood, a gbahi laa bee o? So ka lee zaŋ GH maa tabili a yi ti nya Tallywood maa ka bɛ a ka tiŋkani sinima industry yuli n-lee bɔŋɔ. GH maa yi tabili bɛ baŋ ni Ghana m-bala. To dini n-nyɛ ti na n-kpuɣi li lala n-zaŋ chana. To di mi din chaɣ ti niŋdi lala maa nyɛ maa sokam zaaha yɛn bela dini. Ti yɛn malila script writers dini was first din daa nyɛ Dɔdra film maa di daa ka lala a nyɛla bɛ o so bɔŋɔ ka ti yɛn introduce directors bɛ yɛn malila bɛ laɣingu dini crew members bɛ yɛn malila laɣingu dini even costumiers lightning system boom bɛ zaaha laɣingu bɛ zaa bala maa so o yi kpuɣi ba kpe ka bɛ tum bɛ tuma maa naai ka o lan labi amaa o ʒiba yi kpɛha maa kana Shee ka o deei hotel n-zaŋ ba niŋ bɛ dihigu n-zaŋ ba niŋ amaa kpe ŋɔ kana ti kpuɣi ba ma sokam bela o yiŋ ka kanna to din saha o hotel bills la dina niŋ wula? Ɛhɛin tɔ a ni yɛli ni shɛm bala ɛhɛin. Wa di viɛli zaa ka n di bɔri ni n bɔhi nyɛ nya ɛɛ. N na bi naai li gba Tɔ. ka di lahi nyɛla kaman actor ɛɛ di bi tu ni kaman actor ko actor ka chana ka a nya o ka o nyɛla ŋun chani tiŋa. Bee ka o bari moto kurili? Aai, di niŋ zaaha ka ti bɔri ni ti ŋme n-kpihim. Ka a kuli nya ka actor chana ka a baŋ ni kaman to mi yɔri yɛn bela dini. Ɛhii, producer maa, producers maa beni. Di zuɣu o gba yi yɛn ŋmaai sinii, actor maa, o yɛn zaŋ actor maa ŋmaai din tu ni o yooi shɛm ka o yɛn yooi. A kpahi lala. Ɛhii, so ka sokam zaaha m-paari anfaani shɛli din beni. Ya, di viɛli pam ka di bɔri ka daa lala crew members shɛba n yɛli ŋɔ like camera people, continuity, directors yaakaza ni yaakaza nim maa zaa sa ban be under Talibu GH maa Talibu GH maŋmaŋ yɛn yuusi ba Di malila yɔri ka din yɔba bee bɛ ni ku be Tallywood under Tallywood maa bɛ ka yɔri shee so nti yɛn yuusi ba sambani ni ka naan yɔ ba. O malila yɔri ma tuma ka bɛ tumdi maa ihin so bɛ ni be Tallywood GH maa bi wuhindi Tallywood GH ŋun lee nyɛ Tallywood GH maa ti zaaha ni laɣim maa ti ni nyɛ Tallywood GH maa. Actors, producers, crew members maa ti zaaha n-nyɛ Tallywood GHS eh excuse me sorry GH maa. Dinzuɣu ti di zamini kaman ti yi yɛn tum tuma maa di tu ni ti yɔrita di ni chaɣ ti leeri li wood maa a kpahi lala boo ehe di lan ka kaman miya eh Fofana kamina ti sɔŋ ma ka ti ŋmaai ka no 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 di ka lala tuma n-nyɛ li. ka a tumda. Yes. So therefore n yi kpaɣi a ni ni ti contract ka ti yɛn sign Sign. ka gbana beni ka ti mali ti zaa mali shɛhira nima a kpahi la bɛ eh Fofana eh director n-nya bee camera man n-nya eh bombo n-nya n-nya ti ni yɛn shoot movie shɛli ŋɔ dabisa ŋɔ ka ti yɛn shoot li ka m mini a strike deal maa ka a charge ma ka ti niŋ gbana ka ti sign. Di zuɣu n yi ti delay yira, a mali a yɛn tahi ma luɣ shɛli. A gba yi ti delay yiri ma, m mali ni yɛn tahi a luɣ shɛli. A nyɛla bɔ? So a yi mi ni kaman ti yɛn zaŋla bakɔi n-ŋmaai zaɣila filim, hal so yi tiri a project, a ni tooi baŋ a ni yɛn n-time o shɛm. Ɛhɛin, zaɣila ka za filim n-kanna bɛ dabisili ŋ-ŋɔ ka ti yɛn naai li, so a dini maa ti ni pili li ŋ-ŋɔ. Di saha ka adiini ŋɔ maa gbana maa na kabisi o, ka naai li, ka lan chaŋ nti lan kpe ŋɔ ha maa ni. Ɛhɛin, so Tallywood, a kuli be Tallywood maa, di zaa bɛ yusirimi ka yɔra. Sambannim maa gba yi ti lan kana, the same tuma maa m-bala, ka bɛ lan kpuɣi a ka lan yo a. Di bi wuhi ni Tallywood ba mi yɛn yo a domi a bela n-di Tallywood. No, di saha ma biɛhigu maa di ku chaŋ. Ɛhɛin. To, to a mi, eh, kaman so yi be under Tallywood maa, O mali soli ka o tooi niŋ other business like ni yɛli ka business shɛli yaha o ka di kuli nyɛ lala movie tuma maa ka di nyɛla maybe o niŋla deal shɛli without a knowledge kamani maybe so n kana ni o ti ŋmaai bini kamani so n kana ni o ti niŋ o project ka nya o ka o bi consult ya ka chaŋ ti niŋ lala project maa a mi yi baŋ li bee di ka problem. Kaman o yi nyɛla actor bee o nyɛla crew member. Kamani under Tellywood maybe i mali camera man ka di nyɛla i kpuɣimi kamani ka o be under yinima then ka so ti yi luɣi shɛli polo na nti yɛn zaŋ o ŋmaagi o project maybe o bi consult ya ka chaŋ ti deegi o laɣiri ka ŋmaai lala project maa mini binyɛra n-naagi that means kamani Ti ni yɛli maa, amaa so yi be under nyini, a yɛn protectir o mi. So i mali protection maa tiri ba maa, ka so ti kana maybe ka o bi mali ya shaawara ka gili chaŋ ti deei li, I don't know, a mi mali problems a Eh, a nya din nyɛ shɛm, ti, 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 di pala ti yɛn kpuɣila so ka o be dini ka di, ka di nyɛla tinim n-su o ka o beni. Okay. Ti zaaha n-laɣim gbubi li maa. Okay. Nyini, mani, ŋuna ni bana. A nyɛla yo ti zaa n-laɣim ka di be niriba ŋɔ. Di zuɣu ti so mi bi yɛn niŋ shɛli ka di pa ni ti zaaha yɛn mila di yɛla bee kpamba ban yɛn ban ku yɛn tu ni bɛ mi li maa mi li. Domin ti yɛn malila agreement binyɛra maa whether ti puuni noo ka ni di pun yɛla maa bee so yi sambani ni kanna. A yi chaŋ ti niŋ lala ka ti bi mi ka lala niri maa ti dariti a bee ka o ti bi yu a ka a zaŋ chili maa ku tooi yɛli li ka so a ku tooi yɛli a mi yi kana ka ti saini gbana ti leei witness nima ka gbana maa saini a mini o sunsuuni ka ti leei witness ka di tuma maa tum o ku tooi bi yu a o mi yi yu a di pa ti ni yɛn deei la liɣiri maa ɛhɛn just that di yɛn malila farigu bil shɛli a ni yɛn yo niŋ ka di pɔŋ ni ɛhɛn din yɛn chaɣi biɛhigu maa di ka di chani viɛnyɛla. Viɛnyɛla to n lee bi baŋ mi a mi yina bela process ŋɔ ni bee i pun be di ni like ni bɔhi maa kamani gbana gbana maa yaakaza mini yaakaza n mali so I don't know a mi la agreement forms maa bee contract forms maa di yɛn nyɛla zaɣ yini bee like production kam zaasa mini di form ni yɛn nyɛ shɛm and ka daa i pun like i pun niŋ li bee i ni di ni niŋ li. Dagbaŋ pam ni yɛli maa ni ŋubi naa biɛla ŋubi. Ti na biɛla di yɛltɔɣa ni domin ti na n-kparila lala di binyɛra ŋɔ maa. Doo bɛ pun beni, crew members maa beni, costume bɛ na kani, a nyɛla bɛ o shee ti bo ba ka bɛ beni, sound nim beni, lighting nim beni, a kpahi lala bɛ o. So bannim maa zaaha ti nya bɛ zaaha ka di ka ti ʒini n-naai ka ni di pun yɛla maa, di nyɛla kaman muɣisigu biɛla na beni ti ni na kana ti di nam maa. Muɣisigu biɛla na beni, dinnim maa zaaha na nyɛla muɣisigu domin ti mini directors daa pun ʒini a nyɛla bɛ o ka di lan mali bukaata ni ti mini ba labi ʒini. To crew members ŋɔ ti mini ba na bi ʒini, ti mini producers na bi ʒini, ti mini ban. ku pahi pahi maa ti na bi ʒini. Shee ti ʒini n-naai ti yi gbaai kaman tɔ pumpɔŋɔ ti zaa saɣiya tuma maa ti yɛn zaŋ li chaŋ shɛm maa di viɛla ka ti naan labi ʒini tɔ pumpɔŋɔ ti ni yɛn drawing agreement forms maa shɛm. A nyɛla bee o? Producer ŋɔ ni crew ŋɔ bɛ deei bɛ bini. Di nyɛla kaman producer maa mini crew maa ban ni gbaai bɛ dabisa shɛm dini ban nyɛ leadership of Hollywood issue maa ti ni yɛn zami as witness a kpahi lala so di nahim o kpee. Yi gbaala biɛɣu pia, so biɛɣu pia maa ti zaa di shɛhira ni biɛɣu pia ka yi gbaai. A yi ti di li yirili tibidarigibo din beni din gbaaga. Nyin mi gba yi ti di li yirili tibidarigibo din beni din gbaaga. Lala ka ti yɛn niŋ forms maa zaa tooni ka ti zaa ha kari li n-nyɛli ka sign li. Di zuɣu di yi ti dira a ka ka a ni nyin ŋuna bi jɛhimi. Bi jɛhimi, di pun bela gbana maa ni. So a mi shili yi na bi bi a bi tiri dabisa maa. Mi kam sure kaman a shili biya binshɛɣu kam zaa. Tɔ, ti mi ni kaman Naawuni tahili yɛtɔɣ kpeeni la. Ɛhɛɛn, yɛtɔɣ shɛli ni tooi ti kana ka di zuɣu chaɣ Iminsi location ka bi chaŋ. Ka di kuli nyɛla Naawuni iko n-nyɛ din ŋuna, din ŋuna ti zaɣa n-de m-be dɔɣi ku tɛhiri saya, tɛhirila sanzali, ka di nyɛ shɛm m-bala. Binshɛɣu din yaɣi Amaa ninsal dini yaa. Di ku ka reason shɛli o niŋ. Ka di ku nyɛ a bɔri ni a boli o yoli. Sa Hollywood yɛn leela ŋun yɛn zaba inshallah n ʒiɛli zaasa ka n di bɔri ni ni nyɛ kaman a mali plans pam zaŋ chaŋ movie industry maa ni so a mali lala plans maa sector dini nim ka a di bɔri ni a kooi ka di yina ti suma a gomnanti ŋɔ maa ka a tooi kpuɣi Dagbaŋ industry maa n zaŋ chaŋ another level like sector dini ti mali ti mali kpambi kpamba ka ku mali asanzali nima ka ku mali ninvuɣu shɛba and Dagbanli Dagbanli ni ʒiya ŋɔ maa niriba pam beni bɛ gba yɛrimi a ni ku nya so ka o yɛli ni man bi yuuni Dagbanli movie ɛhɛn so a mi kaman kpaŋsiri dini ka a yɛn zaŋ ti lala niriba maa bee wula ka a yɛn yɛli ba kaman N ku nyɛ Dagbana ka ti niŋdi ka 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 ti Dagban tab niŋdi binyɛra ti zuɣu ka ti yɛli ni tinim bi yuundi li. Maybe a ti yɛn nya ka o yɛn yuundi binshɛɣu maa di yɛn nyɛla din yɛn tiri shɛba liɣiri. Hali maybe o yi kpe internet ni o ti yuli binshɛɣu o bɛ yɛn yuli Dagbanli content maa di ni tooi ti Dagbamba maa liɣiri bee binshɛɣu. O zaŋ chaŋ ti yuli another binshɛɣu ka di ka o anfaani. Maybe ka o ti tooi nya gba ŋun lala niri maa n-yɛli ni Dagbaŋ actor ku chani shɛm maa no no o bi helpiri lala situation maa so a mi yɛltɔɣa bo ka a mali ni a zaŋ ti lala niriba maa. Ŋɔ maa ŋuna biɛɣu kulo ti yi ti ku nya saha ʒini ŋɔ maa ti yɛrila pam kadama ti nyɛla creative industry. Creative industry maa ti mi malila sector di be trade and bimbo tourism bimbo n tiɛha ti ti gba. Wonayo, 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 wonayo.